A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Hnamv jienv meih mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv aac, mbuo ziouc se yiem naaiv aengx duqv daaih buangh. Tov Ziouv nyei baengh orn caux meih mbuo nyei hmuangv doic, caux meih mbuo nyei biauv zong mienh dongh yiem oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix mv zuqc gamh nziex taux mienh gorngv mbuo orqc. Weic zuqc mbuo baamh mienh fai da'faanh fingx mienh aac, mv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv gorngv mv zuqc mienh gorngv. Mv gunv mienh gorngv longx gorngv ciouv, yaac daaih maaih mienh gorngv nyei. Meih ndongc haaix benx kuv mienh yaac maaih mienh gorngv meih. Meih waaic naaiv daaih mv zuqc gorngv taux aqv. Weic naaiv mbuo mv zuqc gamh nziex, weic zuqc dauh dauh mienh zungv oix zuqc buangh. Dauh dauh mienh yaac nzunc baav mbuo mv zeiz mbuo ganh zuqc mienh gorngv hnangv, mbuo ganh yaac haih gorngv mienh nyei orqc. Naaiv se mbuo mienh. Mangc gaax dangh jiex ndaangc mbuo oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo mienh nyei waac orqc. Janx-Kaeqv gorngv, yie sư. Yie sư se benx haaix jangx yietc nyungc sic, sư naaic se benx sic nyei jauv, fai maaih haaix nyungc, mbuo gorngv yietc nyungc sic, yietc diuc, fai yietc guanh, mbuo gorngv yie sư, mbuo gorngv yietc nyungc sic wuov nyungc waac orqc. Mienh muoz-doic aac, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo manc-manc daux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo hnamv gorx-youz oix zuqc hnangv hnamv ganh nor, maiv maaih qiex jiez, maiv maaih nzorng mienh nyei hnyouv, zuqc zoux hnyouv ndaauv bun mbuo mienh muoz gorx-youz, yaac zoux hnyouv suonc, zoux sic maiv maaih mangc fai. Se gorngv hnamv mienh, maaih douc mbuo ganh duqv longx, nyiemc ganh zoux fai, zuqc guangc nzorng mienh nyei hnyouv, dongh gorngv zuiz hoic bun mbuo mienh muoz gorx-youz, guangc nqoi nzorng mienh, laanh zuqc zoux longx bun laanh. Jiex daaih mbuo kungx maaih hnyouv nzorng doic, dorh mienh mingh zunc, mingh gorngv yiem mbuo nyei maah. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv donv mbuo, maiv dungx gorngv doqc bun mbuo ganh nyei gorx-youz. Gengh zien hnamv mienh zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zanc-zanc zoux longx oix zuqc maaih hnyouv hnamv ndaauv, kungx maaih korv-lienh bun mbuo mienh muoz gorx-youz. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz gengh maaih en zingh. Jiex daaih mbuo kungx maaih hnyouv nzorng doic, dorh mienh mingh zunc, mingh gorngv yiem mbuo nyei maah. Ging-Sou mbuo nyei hnyouv. Zanc-zanc zoux longx oix zuqc maiv hnyouv hnangv ndaauv, kungx maiv korv-lienh bun mbuo mienh muoz gorx-youz. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz gengh maaih en-zingh. Mbuo muangx baaux nzung liuz, mbuo gorngv taux ndau wuov, mv zuqc gamh nziex taux mienh gorngv mbuo. Weic zuqc mbuo mienh, gengh zien mbuo oix gorngv mienh nzengc yaac mv benx gorngv lorqc. Weic zuqc se gorngv yie zoux haaix nyungc sic daaih maiv horpc, mienh mangc daaih mv zeiz, maiv zeiz jauv, maiv zeiz leiz, ninh mbuo oix baeng zaqc nyei daaih caux yie gorngv, yaac nzauh heix yie mbuoqc mv duqv. Hnangv naaic nor ninh mbuo zuqc mingh caux ganh dauh gorngv. Naaiv se mbuo mienh, dauh dauh mienh se hnangv nor. Naaic gorngv weic zuqc mbuo mienh aah, ziex nzunc nyei mbuo buatc mienh hnangv haaix nor, liuz nor mbuo ziouc jienh dauh mienh daaih gorngv. Mbuo dorh ninh mbuo daaih gorngv wuov dauh mienh, ninh mbuo mv hiuv lorqc gorngv mbuo hnangv haaix nor mangc, hnangv haaix nor hnamv. Liuz mbuo dorh daaih gorngv naaiv ninh mbuo mv hiuv, mv baac mbuo buatc nyei mienh, muangx nyei mienh mbuo hiuv nyei. Dauh baav youc haaix jangx mienh njoux fai mienh maiv oix, mienh nzorng daaih ninh mbuo baac baac gorngv doqc yaac maaih nyei. Maaih deix se maaih mv maaih yaac la'guaih gorngv hoic yaac maaih. Maaih deix yaac za'gengh zien nyei. Nzengc-nzengc camv naaic maaih zien nyei lorqc, camv fai zoqc hnangv. Maaih deix mienh youc buatc mienh maaih banh zeic haih zoux cuotv ziex nyungc nyei. Mbuo mv maaih ninh nyei banh zeic, mbuo nyei hnyouv hanc, mbuo haiz korv-fiqv, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux nor, mbuo ziouc dorh dauh mienh daaih zunh, dorh dauh mienh daaih gorngv, bun mienh mangc gorngv dauh mienh se mv yaauc fai mv benx, zorqv ninh nyei mengh dauh zoux waaic mingh wuov nyungc wuov. Ninh mbuo gorngv, da'faanh maaih mienh gorngv taux mbuo se benx nyungc longx nyei, weic zuqc se gorngv mbuo corc se ziangh jienv, bun cing gorngv mbuo buangh mienh camv nyei. Mienh gorngv mbuo se gauh yaauc deix mienh, haaix jangx mv buatc mbuo nor. Da'faanh mienh dorh mbuo mingh gorngv naaic se bun cing gorngv ninh mbuo mangc jienv mbuo zoux nyei sic, muangx jienv mbuo gorngv nyei waac, maaih haaix nyungc dongh waac haih zoux bun ninh mbuo maaih lamh gorngv, ninh mbuo ziouc gorngv aqv. Gauh yaauc deix ndau waac, hnangv maaih deix mienh gorngv, mbuo mv laanh mienh yiem jienv mv baac haaix jangx mv maaih mbuo yiem nor, zoux daaih haaix jangx mbuo mv maaih yietc dauh mienh fai mv benx yietc dauh mienh buatc mbuo hnangv buatc ndiangx-gorn nor. Hnangv nor nor ninh gauh bun cing gorngv dauh mienh naaic ninh mv gunv meih aqv. Mv gunv meih longx fai ciouv ninh yaac mv gorngv sueih binc meih. Hnangv nor nor ninh mbuo gorngv gauh oix zuqc nzauh. Mv baac se gorngv haaix zanc yaac maaih mienh dorh mbuo mingh gorngv, bun cing gorngv ninh mbuo zanc-zanc samx mangc jienv mbuo nyei orqc. Se maaih mienh haaix jangx haaix zanc bungx zing mangc jienv mbuo, baeng normh muangx jienv mbuo, meih zoux longx zoux ciouv ninh buatc nzengc wuov nyungc wuov. Liuz zorqv mienh daaih gorngv nyei mienh maaih deix ninh mbuo haaix jangx mbuo za'gengh dorng jienv ninh gorngv naaic ninh mv laengz fai ninh yaac mv mbuoqc nor, mbuo dorh mingh pien deix gorngv. Hnangv nor ziex dauh mienh, mbuo caux ninh mbuo nziaauc nyei ziangh hoc, mbuo gorngv nyei naaic mbuo maiv doic gorngv taux dongh waac ninh mv benx nyei wuov bung fai ninh horpc zorc nyei dorngx. Se gorngv mbuo gaamv duqv caux ninh gorngv nor, bun cing gorngv mbuo daamv hlo dingc, liuz mbuo yaac mv gamh nziex ninh. Mbuo yietv gorngv liuz nor, mbuo mbenc ziangx, haih benx win yaac benx win aqv, haih duqv kuv doic yaac duqv kuv doic aqv. Fai da'faanh mbuo gorngv liuz mienh, mienh daaux nqaang caux mbuo nzaeng, mbuo yaac haih caux mienh gorngv nyei. Mv nyungc mienh nor, ninh za'gengh daamv hlo nyei orqc. Mv baac nzengc-nzengc camv yie hnamv daaih mbuo mienh mv gaamv gorngv lorqc. Longc ciouv yaac baac mbuo caux ninh mbuo daaih zuqc gorngv longx nyei hnangv. Dongh ninh mv horpc nyei dorngx naaic, se gorngv mbuo oix gorngv nor, mbuo gengh oix zuqc lorz waac hnangv haaix nor gorngv, lorz qangx, mangc gaax haaix norm hoc gorngv cingx daaih horpc. Liuz manc-manc gorngv, mv duqv naanc gorngv duqv zaqc jiex ndaangc mingh. Weic zuqc nzunc baav mbuo gorngv, gorngv waac zaqc naaic yaauc nyei, zeiz nyei lorqc. Mv baac maaih deix zaqc jiex ndaangc naaic mbuo zoux bun mienh mun. Hnangv nor nor, Se gorngv maaih mienh dorh mbuo mingh gorngv, mbuo haiz daaih mienh gorngv nyei waac taux mbuo nyei m'normh, m'nziex zien deix mv zien deix, douc waac nyei mienh m'nziex aengx jaa deix ninh ganh nyei waac fai mbuo mv hiuv. Mv baac mbuo ganh oix zuqc dorh daaih zorc mbuo ganh aqv, dorh daaih donv mbuo ganh. Mangc gaax nzunc naaic yie zoux daaih za'gengh jiex ndaangc haic fai? Hnangv nor nor dieh nzunc mbuo zuqc aengx hengx hengx deix fai, fai zuqc hnangv haaix nor zoux bun aengx gauh longx deix jiex daaih wuov. Mbuo mienh, ninh mbuo gorngv gunv mbuo zoux longx zoux waaic, yienc daaih maaih mienh gorngv nyei. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc ginv gorngv, mbuo se oix benx ndau waac longx wuov bung fai oix benx dongh waac mv benx wuov bung. Mbuo mienh biaux ndutv gorngv mienh gorngv mbuo. Mbuo mienh naaiv gorngv dorh mienh nyei mengh mingh zunh, zunh waaic. Liuz mbuo mienh naaic yaac hnamv hiuv orqc. Se gorngv haaix nyungc longx nyei sic, haaix dauh zoux daaih ziangh horngh nyei nor, mbuo mv nangc gorngv mbu'ziex. Mbuo gorngv yaac gorngv mv duqv lauh, gorngv mv duqv ndaauv. Mienh zunh nyei mienh yaac mv nangc dorh mingh zunh. Gorngv deix baav liuz ziang naaic, sekv mi'aqv, baac mi'aqv, mv haiz mi'aqv orqc. Mv baac se gorngv haaix dauh zoux mv benx nyei jauv, zoux mv ziangh horngh nyei jauv, mbuo jienh dorh mingh gorngv, mbuo yietv gorngv mbuo yaac gaanv jienv gorngv siepv nyei. Gorngv liuz haiz nyei mienh yaac jienh nyei gaanv jienv dorh mingh aengx zunh jienv mingh. Weic naaiv kuv mengh naaic aqc duqv zunh nyei, zunh mv nangc jangv. Mv baac se gorngv waaic nyei mengh nor siepv nyei orqc, mbuo ganh samx mangc gaax, yiem mbuo nyei laangz fai maaih deix zungv mv zeiz mbuo nyei laangz. Maaih deix yietc dauh yietc norm laangz, mv baac mienh nyei mengh zungv haih daaih taux mbuo nyei m'normh. Se gorngv mbuo haiz mienh gorngv taux m'dauh mienh, mbuo muangx liuz nor, mbuo ganh oix zuqc siou jienv, mv dungx gaengh huaang dorh mingh gorngv mbuox mienh, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv m'laanh mienh. Da'baav mienh naaic longx nyei, mv baac dorh ninh zunh wuov dauh mienh mv oix ninh, oix zunh ninh nyei mengh dauh waaic nor, ziang naaic gorngv waac hoic ninh. Liuz gorngv ziex nyungc jaav nyei waac bun ninh ndaam jienv. Ninh mbuo longx nyei benx yietc dauh kuv mienh, mv baac mbuo muangx ninh nyei mengh daaih nor, haaix jangx za'gengh caux mv duqv yietc dangh, haaix jangx za'gengh longc mv zuqc yietc aaux wuov dauh mienh naaic za'gengh waaic dingc wuov nyungc wuov. Mv baac gengh zien nor, mv gunv mbuo haiz mienh gorngv taux haaix dauh longx fai ciouv, mbuo ganh dorh daaih corngh, dorh daaih hnamv liuz, dingh hnoi maaih qangx, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv m'dauh mienh, caux m'dauh mienh gorngv waac nziaauc. Liuz mbuo cingx daaih hiuv gorngv dongh mbuo haiz nyei waac naaic zien mbu'ziex gouv, jaav mbu'ziex. Mbuo zuqc benx domh mienh, mv zeiz la'guaih haiz deix haaix nyungc aqv mingh hlo hlo huaangv huaangv nyei gorngv orqc. Se gorngv mbuo gaanv jienv zorqv mienh nyei mengh mingh zunh waaic, yienc daaih dorngx zunh mbuo ganh nyei mengh, weic zuqc mbuo nyei nzuih zanc mingh taux haaix mbuo la'guaih gorngv jienv mingh, naaiv yaac zoux bun mbuo ganh nyei jaax ndortv. Ninh mbuo gorngv mbuo simv ndutv mienh gorngv mbuo. Se gorngv ninh maaih daamv za'gengh daaih caux mbuo gorngv, mbuo yaac oix zuqc muangx. Se gorngv ninh mv maaih daamv caux mbuo gorngv, ninh pien buix mingh gorngv, ganh dauh douc taux mbuo nyei m'normh, mbuo yaac oix zuqc muangx. Mbuo oix biaux ndutv mv oix bun mienh gorngv mbuo nor, ninh mbuo gorngv, zuov taux mbuo dangx qiex wuov norm hoc aqv, mbuo mv maaih maengc aqv, bueix jienv zoh aqv. Norm hoc se mv maaih haaix dauh dorh mbuo mingh gorngv aqv. Gorngv yaac se yiem mbuo nyei yinh gu'nyuoz gorngv. Gorngv nyei ziangh hoc naaic mbuo kungx saauv taux kuv sic, saauv taux longx nyei jauv. Mv benx nyei jauv mbu'ziex zong mbuo zungv mv gorngv taux, mv neqv taux yietc dangh aqv. Mbuo kungx gorngv taux ninh longx nyei jauv hnangv. Weic naaiv mbuo mv zuqc gamh nziex gorngv nza'heix mienh zunh mbuo nyei mengh dauh waaic. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh, mbuo zoux haaix nyungc. Liuz mienh gorngv mbuo naaic se gorngv taux haaix nyungc jauv. Gorngv daaih zien, mbuo yaac zuqc dorh daaih hnamv, dorh daaih zorc mbuo ganh. Gorngv daaih jaav, mbuo yaac mv zuqc nzauh taux deix jauv, weic zuqc yie hnamv daaih mbuo dauh dauh mienh zungv maaih mienh gorngv taux mbuo orqc. Maaih deix ninh mbuo gorngv nyei jauv naaic za'gengh jaav jiex ndaangc mingh. Zungv yietc aav wuov bung ndau yaac mv maaih, yietc aav bung nyei sic zungv mv hnamv taux yietc dangh, mv baac ninh haih gorngv cuotv daaih nor, naaiv meih yaac mv zuqc nzauh, yaac mv zuqc qiex jiez, zungv haiz oix kuh jatv nyei orqc. Ziex nzunc mbuo haiz maaih mienh douc taux mbuo nyei m'normh gorngv, haaix dauh haaix dauh gorngv meih, gorngv meih naaic hnangv naaiv hnangv wuov nor, mbuo zungv haiz mongc mengh baeqc nyei orqc, haiz hnamv hiuv hnamv mv tong. Ninh mbuo hnangv daaih nor haih gorngv deix waac ni, ninh mbuo dorh haaix norm dorngx daaih gorngv, ninh mbuo buatc haaix nyungc liuz cingx daaih maaih doic hnangv naaic gorngv. Liuz gengh zien mbuo mv maaih se longx aqv. Hnangv naaic nor mienh gorngv taux mbuo naaic jaav waac mbuo yaac mv zuqc nzauh. Zien nyei mbuo yaac mv zuqc mingh qiex jiez mienh orqc. Se gorngv mienh gorngv taux mbuo, se gorngv mbuo caux mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo mangc daaih mv dauh mienh naaiv, mbuo longc suonc zingh suonc eix nyei donv ninh, baav ninh nor, ninh muangx nor mbuo caux ninh gorngv duqv nyei. Se gorngv mangc daaih gorngv liuz ninh yaac mv muangx nor, mbuo mv zuqc gorngv aqv. Weic zuqc mbuo mienh mv fih hnangv. Nzaaux mienh daaih zunh nyei mienh naaic maaih camv nyei. Weic zuqc ninh mbuo ganh yaac mv hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor benx kuv mienh. Ninh mbuo a'hneiv yaac oix mienh ceng ninh mbuo. Mv baac ninh mv oix bun ganh dauh maaih mengh dauh gauh longx ninh mbuo. Mienh nzengc-nzengc camv, gauh a'hneiv dorh waac mbuo waaic nyei dorngx dorh mingh zunh. Nzunc baav haaix nyungc yaac zeiz, ninh ganh zoux liuz nor, ninh zorqv m'deix sic dorh daaih bun mbuo ndaam jienv yaac maaih. Da'baav mienh, ninh mbuo gorngv taux haaix jangx yietc seix oix zuqc ndaam mienh nyei waac-huv, yietc seix oix zuqc nyiex mienh nyei jaa-waac. Se gorngv mbuo zien nyei hiuv duqv gorngv naaic za'gengh jaa-waac nor, mbuo yaac mv zuqc gamh nziex oc. Yaac sueih ninh aqv, mv nzauh, zungv daaih mv guen taux mbuo, yaac ndanc mv taux mbuo. Da'baav mienh, haaix nyungc waac naaic ninh ganh gorngv. Gorngv liuz nzeix aav dangh mienh hiuv duqv ninh gorngv nor, ninh ziouc zorqv mv deix waac naaic bienv bun mienh fai bienv bun ganh dauh nzengc yaac maaih. Weic naaiv mbuo ganh oix zuqc ginv mbuo benx haaix nyungc mienh. Se gorngv mbuo gan Ziouv nyei mienh, mbuo yaac zuqc mangc mienh, mangc Ziouv nyei waac, mangc ziex nyungc nyei liuz ginv yangh horpc wuov diuh jauv. Se gorngv mbuo yangh horpc liuz, mienh gorngv mbuo mv horpc, mbuo yaac mv zuqc gamh nziex, yaac mv zuqc qiex jiez mienh. Liuz maaih deix zuqc mienh gorngv doqc se laaix mbuo sienx Ziouv. Da'baav mienh gorngv haaix dauh haaix dauh aeqv, gorngv ninh sienx duqv Yesu longx haic, hnangv naaiv hnangv wuov nor, ninh mbuo ziouc haih dorh mbuo mingh gorngv doqc yaac maaih nyei, mv baac mv benx haaix nyungc. Da'faanh mienh gorngv doqc laaix mbuo ganh zoux nyei sic, naaiv mbuo mv haih guaix mienh. Fai mienh dorh mbuo mingh zunh laaix mbuo ganh mv haih zoux mienh, naaiv meih yaac mv dungx caux mienh nzaeng. Fai mienh dorh mbuo mingh gorngv, se weic zuqc ninh mbuo caux mbuo gorngv zaqc gorngv mv duqv, ninh mbuo cingx daaih zuqc pien buix mingh gorngv, naaic meih yaac mv haih guaix ninh lorqc. Liuz, lengc jeiv nyei se gorngv mbuo laaix sienx Ziouv, laaix gan Ziouv liuz zuqc mienh gorngv doqc, naaiv se benx yietc nyungc dongh waac horpc zuqc a'hneiv, horpc zuqc njien-youh, horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo maaih buonc ndaam jienv ninh nyei mengh, gan ninh, zoux ninh nyei sai-gorx, zoux bun mienh dorh mbuo mingh gorngv doqc, laaix mbuo sienx fim nyei jauv, laaix mbuo nyei sienx nyei jauv zoux bun mienh mangc piex fai gorngv doqc mbuo. Naaiv benx yietc nyungc dongh waac Ziouv oix mbenc zingh nyeic daaih bun meih. Se gorngv mbuo zoux kuv sic, benx kuv mienh, mv baac maaih mienh dorh mbuo mingh gorngv. Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo gengh hnangv nor buangh nor, mv zuqc nzauh, weic zuqc Ziouv mbenc ziangx zingh nyeic nyei. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux, meih mbuo weic yie zuqc mienh gorngv doqc, zoux doqc, zuqc mienh gorngv nyungc-nyungc waaic nyei jauv, meih mbuo ziouc maaih njien-youh aqv. Oix zuqc njien-youh a'hneiv, weic zuqc yiem tin-dorngh maaih domh zingh nyeic oix bun meih mbuo. Longx haic zeiz nyei saah? Se gorngv ndo waac maaih mienh buatc mbuo sienx Ziouv liuz dorh norm dorngx daaih bangc naaiv gorngv doqc mbuo, zoux doqc mbuo, dorh mbuo mingh gorngv daaih waaic nzengc, mv benx aqv. Mv baac Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc maaih njien-youh aqv. Weic haaix diuc? Mbuo oix zuqc maaih njien-youh weic zuqc yiem wuov tin-dorngh maaih domh zingh nyeic, mv zeiz faix-fiuv nyei zingh nyeic, mv zeiz gorngv diqv dien deix baav nyei zingh nyeic. Mbuo mienh bun zingh nyeic mienh nyei ziangh hoc camv nyei, mv baac mbuo gorngv bun diqv dien zingh nyeic, bun aax baav ga'naaiv meih. Naaiv mbuo gorngv diqv dien mv baac mbuo gengh zorqv camv nyei bun mienh. Liuz se gorngv Ging-Sou gorngv, yiem tin-dorngh maaih domh zingh nyeic oix bun meih, meih hnamv daaih faix nyei fai? Da'faanh Ging-Sou gorngv domh zingh nyeic nor, mbuo zungv hnamv cuotv naaiv ndongc haaix nzueic, ndongc haaix hlo, ndongc haaix yaauc. Ih zanc mbuo yiem naaiv baamh gen nor, da'faanh mienh bun zingh nyeic mbuo nor, mbuo nzengc-nzengc camv hnamv taux zinh nyaanh nyei jauv. Yietv duqv zingh nyaanh nor, mbuo haiz haaix jangx zeiz aqv. Jaa duqv camv, jaa a'hneiv. Mv baac se gorngv yiem tin-dorngh nyei domh zingh nyeic zungv aengx gauh jaaix zinh nyaanh, gauh jaaix jiem. Weic zuqc yiem tin-dorngh naaic, Ging-Sou gorngv, ga'ndiev ndau fai ga'ndiev jauv naaic zungv longc jiem dimc daaih. Hnangv naaic domh zingh nyeic naaic oix zuqc gauh jaaix jiem. Mienh muoz-doic aac, meih ganh se zanc-zanc zuqc mienh dorh meih mingh gorngv fai? Fai meih ganh jienh dorh mienh mingh gorngv? Mv gunv meih gorngv mienh fai mienh gorngv meih, meih gorngv mienh nyei ziangh hoc weic haaix diuc meih gorngv? Oix zoux bun wuov dauh mienh nyei mengh dauh waaic fai? Fai meih gorngv nyei jauv za'gengh zien nyei fai? Meih gorngv daaih weic oix bun ninh zorc ninh ganh fai? Fai meih gorngv daaih oix bun mienh camv hiuv duqv gorngv dauh mienh naaic hnangv nor, liuz oix maeqv ninh hnangv fai? Liuz aengx mbuo hnamv taux, se gorngv mienh dorh yie mingh gorngv, jangx zuqc faix nyei ziangh hoc naaic, fu'jueiv jienh gox fienx, jienh dorh jauv waac daaih bun mbuo. Maaih deix naaic se gorngv mbuo pai m'ziu, m'ziu ndoih hlo, ninh mbuo ganh pai nor, ninh mbuo pai taux ga'ndiev ziu ndoih mingh, ndaam jienv nzuonx zungv ndaam mv dongz. Mv baac hitv deix ninh oix bun ganh dauh mienh mangc mbuo mv benx nor, ninh aengx gorngv mbuo naaic pai norm m'ziu naaic pai taux ga'ndiev m'ziu ndoih nzengc, liuz aeqv, zorqv biaav mborng jienv mbu'ziex mbu'ziex diuh m'ziu ndaam jienv nzuonx. Naaiv ninh benx faix-fiuv nyei sic lorqc, mv baac ninh jaav nyei nyuoqc weic zuqc mbuo mv duqv hnangv naaic zoux. Zeiz nor dauh baav mienh, ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem duqv sung nyei mv la'guaih ceux nor, ninh mbuo ziouc dorh mbuo nyei mengh dauh mingh gorngv. Nor gorngv, haaix dauh haaix dauh niaa, gorngv ninh zoux duqv maux haic, ninh mv nziaauc ni. Mv baac mbuo mangc gaax, haaix dauh haaix dauh wuov, lungh mbienc mbiouh njang hnangv, juv zungv njungx jienv nyei huaav ninh biauv-ndiev njiec aqv. Aengx gorngv haaix dauh haaix dauh niaa, ninh gorngv ninh mv nziaauc ni. Mv baac haaix dauh zungv duqv mingh nyei, zungv buatc nzuonx daaih. Ninh mbuo haih dorh mbuo nyei mengh mingh gorngv nyei orqc. Mv baac se gorngv naaic mbuo hiuv duqv gorngv jaav nyei nor, mbuo gengh haiz yietv muangx liuz naaic, ziouc naaic mv haih qiex jiez lorqc, a'kuv jatv hnangv, weic zuqc ninh mv maaih. Ninh yaac za'gengh jaav jiex ndaangc mingh, diqv dienv yaac mv maaih naaic, mbuo ziouc mv zuqc caux mienh nzaeng aqv. Weic zuqc mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh. Hnangv naaic mv gunv mienh hnangv haaix nor gorngv, gorngv faaux lungh, gorngv njiec ndau, yaac gorngv zuqc yie, weic zuqc yie mv duqv zoux. Mv baac se gorngv yie za'gengh maaih nor, mbuo yaac mv dungx mingh zoux henv caux mienh nzaeng. Da'baav mienh youc nziex mv zeiz da'baav mv baac lorqc, nzengc-nzengc camv. Da'faanh ninh zoux nyei liuz mienh gorngv liuz ninh haiz. Ninh yietv haiz liuz nor, ninh za'gengh zoux duqv henv gau, zoux duqv maanh gau, ziouc jiez sin daaih haaix jangx ziangv jienv haaix ndau houv waac lo haaix, lungh ndau buatc hnangv naaiv hnangv wuov. Se gorngv mv maaih nor, bun ninh hnangv nor hnangv nor, naaic ninh nzaeng hingh hnangv. Nzaeng ngaengc nyei mienh naaic gengh henv haic oc. Mienh gorngv nyei jauv naaic zien nyei, mv baac ninh maiv laengz, ninh yaac mv mbuoqc. Ninh yietv haiz cuotv gorngv haaix dauh gorngv ninh nor, za'gengh buatc haaix jangx haih betv wuov dauh mienh nyei nor, za'gengh nzaeng cuotv domh jaax daaih yaac maaih. Yie hnamv daaih, mbuo yiem laangz nor mbuo buatc camv nyei. Nziex ih jaax hnoi nyei mienh nor, mv nangc duqv buatc deix jauv, weic zuqc mbuo yiem zuqc janx nyei dorngx orqc, yiem mungv. Mv maaih mbuo nyei laangz, mbuo yaac zoux gong, mv duqv kungx daaih ndau njorqc njorqc nyei juangc jienv mbienv nyanc fai juangc jienv congx-congx lo haaix, mbuo gauh mv nangc buatc. Liuz nor jienh gorngv deix waac nyei mienh yaac nziex, nzengc-nzengc camv mbuo m'sieqv dorn mienh, jienh dorh mienh daaih gorngv, liuz mienh yaac jienh dorh mbuo mingh gorngv. Gorngv muonc, gorngv ndaauv, gorngv lauh, gorngv zuqc maiv haih jomc, gorngv zuqc maiv haih zaamv. Nyungc baav sic cuotv daaih, mbuo daaih gorngv aqv, gorngv taux lauh nzengc, sic namx nzengc, jiex mingh duqv ziex hlaax, ziex hnyangx aqv. Mv baac zuqc se aengx nzaaux daaih gorngv, gorngv daaih haaix jangx sic kuv jangv a'hnoi cuotv liuz nor, nyungc baav naaic mbuo zuqc hiuv duqv haih guangc. Mv gunv mienh hnangv haaix nor zoux bun mbuo, da'faanh mbuo haih guangc, mbuo se njien-youh. Da'faanh nyungc-nyungc mbuo ganh nanv jienv, hnangv haaix mbuo zungv gauh kouv, weic zuqc mbuo nanv, mbuo kouv, mbuo hniev orqc. Hnangv naaic nor, mienh oix dorh mbuo mingh gorngv benx haaix nyungc, meih zuqc benx yietc dauh kuv mienh, benx yietc dauh dongh waac zoux nyungc-nyungc zingx nyei, Ei leiz yiem duqv cing, nyanc duqv cing. Mv gunv mienh dorh mbuo mingh gorngv, mv baac gorngv taux haaix lorqc, aav dangh mienh daaih caux mbuo nziaauc, mienh daaih buatc mbuo, mienh yaac hiuv duqv mbuo, mienh buatc gorngv, Ov, naaiv se mv hnangv mienh gorngv wuov niaa. Mbuo haiz mienh dorh ninh daaih gorngv naaic haeqv gau mbuo zungv ziangx gamh nziex nyei. Mv baac ih zanc daaih taux daaih buatc ninh ganh nyungc, mv hnangv mienh gorngv wuov yaac aax. Mbuo oix zuqc hnangv nor. Mbuo mv zuqc gorngv haiz deix haaix nyungc liuz aeqv, zimh gorn naaic baengx nyei lorz jienv mingh. Mv zeiz gorngv lorz daaih oix caux mienh mbenc sic, lorz daaih oix caux mienh nzaeng. Mbuo haiz liuz, mbuo ganh oix zuqc dorh daaih zaah, dorh daaih corngh aqv. Mbuo hnangv haaix nor zoux? Se gorngv mbuo daaih longx nyei nor, mbuo mv zuqc hnangv haaix nor zoux. Weic zuqc jaauv win nyei gong se Ging-Sou gorngv benx Ziouv nyei. Meih ganh jaauv nor, jaauv duqv mbu'ziex mbu'ziex, liuz meih zingh nyeic yaac ndortv mi'aqv. Mv baac se gorngv meih mv jaauv, meih bun Ziouv, sueih Ziouv ganh mbenc naaiv nor, Ziouv ganh tengx meih mbenc se gauh longx jiex. Mbuo nyei buoz mv zuqc mingh guoqv fai mv zuqc mingh zoux sic, mbenc sic zoux bun mbuo maaih uix orqc. Tov Ziouv ganh tipv qaqv yaac ceix cong-mengh bun meih mbuo yangh jienv sienx fim nyei jauv. Mv gamh nziex mienh gorngv doqc mbuo, zoux doqc bun mbuo. Yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc, maaih mienh ging borqc mbuo, gorngv doqc fai zoux doqc mbuo, jangx jienv oc, mbuo mv zuqc zoux doqc fai zoux orqv win ninh mbuo, weic zuqc Ziouv ganh oix tengx meih mbenc. Ninh mbuo zoux nyei yietc zungv se dorngx ninh mbuo dorh zingh nyeic daaih bun meih hnangv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, mienh gorngv doqc mbuo, zoux doqc mbuo se yiem tin-dorngh maaih domh zingh nyeic zuov jienv oix bun meih. Weic naaiv tov Ziouv ganh tipv qaqv bun meih mbuo zuqc buangh domh sic nyei mienh. Mbuo yaac mv zuqc laaix mienh gorngv nyei waac zoux bun mbuo hnoi-hnoi hnamv camv, hnamv camv daaih nziaamv hlang, hei hlang, nziaamv gaam yaac hlang. Aav dangh nor mbuo ziouc heuc cuotv baengc daaih. Mbuo cuotv baengc daaih mienh yaac mv haih korv-lienh mbuo lorqc. Fai za'gengh ziepc buonc maaih mienh korv-lienh mbuo yaac mv haih tengx mbuo zorc. Mbuo ganh oix zuqc goux mbuo ganh. Mbuo mv dungx laaix mienh dorh mbuo mingh gorngv nyei jauv, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo haiz hnamv camv daaih, hnyouv zungv daaih haiz yietc aax yaac mv nzieqc nzingx, yietc aax yaac mv baengh orn. Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc, mbuo zuqc zunv dingc nyei mangc ziangx nyei Ziouv wuov bung. Mbuo mv dungx heuc m'zing mangc ga'hlen, weic zuqc baamh mienh zoux nyei, baamh mienh gorngv nyei se oix baeng mbuo cuotv daaih, oix zoux bun mbuo kouv nyei nor, ninh mbuo ziouc haiz ninh mbuo zoux nyei gong naaic za'gengh dunh yunh aqv. Mbuo mv zuqc hnangv nor zoux bun mienh a'hneiv. Mbuo gan Ziouv, mbuo gengh baeng zaqc bungx dingc, bungx ngaengc hnyouv gan Ziouv. Maaih haaix nyungc sic Ziouv tengx mbuo mbenc, dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei, mbuo zoux jienv mingh. Mienh muoz-doic, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem, mv dungx laaix mienh gorngv nyei waac hoic mbuo kouv oc. Hnangv naaic jiex hnoi mbuo aengx buangh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.